Bang Bidar, kita sampai. Anu lagi nak nonton ni. Ah, lah jauh dia lah. Nampak. Oh, dekat pulo putih dengan merah.